Fogata Baleada, esta gateada, hija del freno de oro de la Argentina, Perdido Baleado, caballo que imprime fuerza, buena función, estructura. Él tiene una combinación del Bienaiga Bandido, que es jockey en la segadora, sobre la sangre del ocurrente. La madre de la baleada, criada por Cabaña Don Antonio, es Tresar Garota, una hija directa del Tresar Niandubay, reservado gran campeón y premiado entre los 4 mejores de Palermo, sobre la BT Mulata, una yegua probadísima de Brasil, usada también en Cabaña La Esperanza.